seachtaigh agus so just déileán mud leis an slí céine ar mar na cín eile tá muid ag géirigh ex amháin chorm le uimhir ag deire. So aon rud a chur na isteach ar sin, aon rud atá de friúil cá muid fáil réig leis. Bhíonn sé níos éasca níos tapúla ar dús fáil réig leis an uimhir an terma an thairseach atá anseo. Okay? So chur muid mórdóla sin, but de bhór é sin cámad é sin a chur anseo. Féidir é sin just a chur ar an taobh sin, nó is málam é chur díreach nach leis an thairseach eile. Béir rud bhhailad. Anis tá 5 san éonar chorm le 10 lúd 7. So tá muid beag nach ann mar tá uimhir a bháin seo an thairseach an sin agus terma in ex an sin ach tá faighfidh agus is é sin an lúd 7. So cá muid fáil réig leis an lúd 7. So seo an rud a déanamid chur muid mód 7 le gach taobh mar tá sé ag dalú. So cá muid simú 7 aon lei sin. So beidh 2 ex agam an seo chorm le 10 agus an sin cá mé fáil réig leis an 2 fá ex. So tá mé chun roinnt héanamh ar gach taobh agus beidh ex chorm le 10 roinnt ar 2. Roinn gach taobh ar 6 féidir agus fáin tú 7. So sin 7 thar 2 nus féidir leat rá 3 go leith. Agus sin é ar ex chorm le uimhir an sin. Chorm le las códán nó códán measca. Cibé rud tá siad ceart go leor.